Iedereen die geen wie maakt met die gieten niet even populair is. Wel, Steve, wat zie je meddwl wel cyfansoddwr, wat gyda rhyw fath o rhyw waith arbennig yn neud ychydig i roi neges dros o'n dod yn ei o? Dwi'n meddwl, mae'n dy sgwennu caneuon, dyna geiriau ddiddorol, e? Rhywbeth i gynnu cil yn yno. Geiriau sy'n ddiddorol yn ni, tros yn ni adrau yn fanddo ar record. Ar hyd ei ffoesa, ar hyd ei hasgwr Wyt ti'n teimlo fod gen ti neges i ddechrau ni? Ti'n dod gynnu o? Na, dwi. Mae cymryd oes am i sgwennu can, dwi. A wedyn, dwi'n i thrio i unwaith neu ddwy mewn gigs. A wedyn newid penillion. Ac mae'n cymryd tair oes mil yn gen i gael fersiwn derfynol cyn i mi recordio hwnnw. Fysa chdi'n dweud bod chdi yn sgwennwr gwleidyddol? Na, dwi'n meddwl mod i'n sgwennu caneuon gwleidyddol. Fe dwi ddim eistedd lawr, sgwennu ddim dawn fatha sgwennu Dafydd Iwan, sy'n gallu eistedd lawr a sgwennu caneuon ffernol o rymus ynddo, storlon. Fe dwi ddim wneud hynna, dwi'n teud i sgwennu fatha personol a gweithio am y gwleidyddiaeth personol rwy'n dod allan yn y caneuon. Be am yr arddull wyt ti'n defnyddio? Dwi'n yn gwybod yn iawn. Ond yn ddiweddar iawn, di rwy'n gweithio mwy efo Les Morrison e, gitar acoustic, a Dafydd Davies ar y sax. A dwi'n siarad i sgwennu fwy fwy rwan efo'r ddau yna mewn golwg ar ben y triawd arferol. Dwi'n sgwennu cyfres o ganeuon rwan sydd chydig bach mwy llac i gweiad ynddo. Dwi'n ei gael gyfle Dafydd chwythu ar sax rhywfaint. Le i gael. Dwi'n o'r twang ar ei gyda.